шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн мен силерге кижи бүрүзүнге ажыктыг, ылаңгыя хөй-ниити транспортунда чоруп турар, хөй-ниити автобустарында чоруп турар чонга ажыктыг мындыг аалчы-биле таныштырар мен. Ол дээрге Тыва Республиканың Орук-транспорт яамызының чанында «Тыва автотранспорт» кызыгаартаттынган ниитилелдиң директору Айдың Байбекович Күдерек. Бо хүн бистиң студияга чугаалажыр айтырыывыс дээрге орук аргыжылгазы, ол чүгле бистиң Кызылга эвес, кожууннар аразында база оруктуң аргыжылгазының дугайында чугаалажыр бис. Четтирдим, бистиң чалалганы хүлээп алгаш, бо чидиг айтырыгны база бир кижи бүрүзүн дүвүредип турар боор көдүрүп, бистиң студияда келгениңер дээштиң. Экии, мен база четтиргеним илередип турар кижи-дир мен, бар шаам-биле шупту салган айтырыгларыңарга тода харыылаарын кызыдар мен. Четтирдим. Четтирдим. Айдың Байбекович, силерниң бо хүнде бүдүрүлгеңерде чеже транспорт бар ийик, ол дээрге ам чүгле автобустар? Хөй-ниитиниң, хоорайның иштинде халып турар база кожууннарже чоруп турар автобустар. Ийе, бөгүнгү хүнде бистиң организациявыста 56 автобус бар, ооң иштинде сес автобус бар, бо кожууннар аразында халдып турар, оон Абакан аразында халдып эгелээн. Шупту кожууннарже чоруп турар бе? Чок, шупту кожууннарже амдыызында аргыжылга чок, чүге дизе кезек кожууннарже кижи саны эвээш болгаштың, бистиң автобузувус 39 местолуг болгаштың, ол хире кижи чартыы безин долдуруп шыдавайн баар бис. Ынчангаштың бөгүнгү хүнде Ак-Довуракче хүннүң аай-дедир каржып, аргыжылга чоруп турар, оон Тээлиже чоруп турар, оон үш дугаарында Эрзин, Самагалдайже чоруп турар. Ак-Довуракче бир автобус, Тээлиже бир автобус бе? Чок. Азы чаңгыс угланыышкынче бир автобус? Аңгы-аңгы чоруп турар ийин. Ак-Довуракче болза хүннүң чоруп турар ийи талазынче, Тээли биле Эрзинче неделяда үш катап чоруп турар. Пассажирлер шупту дола бээр? Чайгы үеде болгаштың каникул үезинде, ийе, шупту талазынче долу деп болур, ынчалза-даа бо ындыг бо үеде болза чартыы, чартыындан бичии хөй апаар, ындыг чоруп турар ийин автобустар. Чоокку үеде кайы кожууннарны ажыдар деп планнап турар ирги силер? Чоокку үеде болза харын ам келир чылче боданып турар бис, харын ам база акша-көпеектиң хандырылганың шаандан көрүп тургаштың, бистиң болза, бистиң болгаштың бо бистиң удуртукчуларывыс, Орук-транспорт яамызының көрүп турары-биле бичии класстыг автобустар садып аар болза эки. Ам ол дээрге-ле, ийе, эвээш кижи орар, 18, 19, 20 кижи орар, ол дээрге-ле колдуунда Газель Next азы Ford Transit ындыг хевирлиг автобустар келир чылче садып алыр болзувусса, чоокку суурлар дээр болза, бир дугаар ажыдар деп турар хоорайывыс Шагаан-Арыг, Бай-Хаакты көрүп турар бис. Туранны көрүп турар бис, Сарыг-Септи көрүп турар бис. Ынчаарга мээң билип дыңнааным-биле болза, Тээлиже суг болза, автобус билетиниң өртээ 600 азы 500 дээн чоор бе? Ам таксилер чоруп турар, бо мындыг машиналар бар чоп, такси, попутчик дээр. Олар орук аайы-биле чоруп турар улустар, оон ам хөйнү ап турар деп, барык ийи чыгыы катап хөй деп дыңнаан мен, шын-дыр бе? Ийе, бистиң болза республика иштинде аргыжылганы, тывалап харын адын билбес мен, служба по тарифам санап берип турар аан. Тарифтер талазы-биле албан. Ийе, тарифтер талазы-биле албан санап берип турар болгон соонда бистер ол улустуң санап берген өртээнден үнүп шыдавас бис аан. Ынчангаштың сөөлгү катап 2022 чылда санаттынган орук өртээ өскерилбейн, ам-даа ол-ла хевээр турар. Ынчап кээрге, ну, келир чылче база ол айтырыгны өөренип көрүп турар ийин база ол организация. Чүге дизе үе-шаг чаңгыс черде турбас, дуу ол запчасти-даа өртээ, дуу ол солярка-даа өртээ шупту чүве артып турар болгаштың, келир чылын бичии өзүүшкүн турар болуп чадавас, но ындыг улуг өзүүшкүн турбас. Ынчаарга бир эвес бистиң Кызылды алыр болзувусса, бистиң ам чурттакчы чоннуң, республикада чурттакчы чоннуң барык чартык кезии мында Кызылда чурттап турар болгай бис. Ооң иштинде дуу Сукпак, Каа-Хем суур дээштиң бир эвес мону алыр болза, бо угланыышкыннарже чеже автобустар силерниң хаара туттунган ирги? Бир хүнде болза бистиң организациявыс колдуунда-ла хоорайдан ырак эвес суурларны харыылап турар бис аан. Ол дээрге-ле бо ыраккы Каа-Хем биле Сукпак сууру. Бир хүнде-ле бистиң ам 28 хире автобус үнүп турар дийин. Ол дээрге-ле Кызылдың кайы районнары дээрге, Кызылдың колдуунда шупту районнарын ап турар бис, бөле хаара тудуп турар бис. Дуу ол оң талакы чарыкты база бөле хаара тудуп турар бис. Центрни чугаалавас-даа болза ажырбас. Оон бир маршрудувус бүдүнү-биле бо кырыкы трассаның шуптузун бөле хаара тудуп турар ийин. Эскерген боор силер, ооң мурнунда чылдарда кырыкы трассада остановкалар бар-даа болза, кижилер остановкаларга турбас турган. Бистер кажан эң бир дугаар бистиң ажыттынган маршрудувус 2022 чылда октябрь 10-да 105 дугаар маршрут халып эгелээн. Ол дээрге-ле ыраккы Каа-Хем биле аэропортту аразында дорт чоруп турар болуп турар. Именно ол кезек чурттакчыларны бөле хаара тудуп турар. Ам силер хоорай иштинде аргажылга силерге хамаарышпас дидиңер. Ынчалза-даа хоорай иштин Ийе. Хоорайның оң талазынче чоруп турар автобузуңар база бар-дыр. Анаа немей салып кааныңар ол база кандыг болуп турар ирги? Ийе, чаа халдый бергештиң, 2022 чылда бистиң 105 дугаар маршрут, ол катаптаптайн, кырыкы трасса-биле чоруп турар маршрудувус, оон 2 дугаар маршрудувус, 104 дугаар маршрут, хоорайның шупту социалдыг, өөредилге черлери, эмчилерин бөле хаара тудуп турар маршрут ийин. Ол маршрут, ийе, таварыштыр чоруп турар. Хоорайның шупту школалары деп шыдавас мен, ынчалза-даа бо ТГУ-нуң, оон арткан база колледжтерниң шуптузун эргий кезип турар. Оон 2023 чылдың эгезинде 106 дугаар маршрутту ажыдыпкан бис. Ол дээрге-ле эгезинде спутниктен халып турган, спутник дээштиң дуу ол оң талакы дачалар чедир халдып турган бис. Чогум эгезинден тура ол маршруттуң эгези черле ыраккы Каа-Хемге турган аан. Оон бо чылын 108 дугаар маршрутту ажыдыпкаштың, бичии өскерилгелер киирипкен бис аан. Чүге дизе ам эгезинден тура ыраккы Каа-Хем турган болгаштың, бичии өскертипкен бис. Ыраккы Каа-Хемде база ындыг кезек черлер бар, автобустар четпейн турар. Чоннуң база хөй дилээ-биле аныяк кудумчузунуң төнчүзүнге чедир узадыпкан бис. Мен анаа бодум база ийи чаңгыс бо-ла база хоорайның автобустарынга-даа олуруптар мен, газельдерге-даа олуруптар мен. Бичии орайтай берген үеде газельдер эртежик халывайн баар. Чижекке алырга, 8 шак хире чедерге-ле газельдер шоолу халывайн баар, хоорайның оң талазынче суг база автобустарны көөрге, саны бичии шала эвээш-даа болза, орайга чедир халыыр боор аан. Бо талазы-биле кандыг ирги? Бир эвес силерниң автобустарыңарның хоорай иштинге санын көвүдедиптер болза, газельдер чурумчук бээр бе, кандыгыл? Орайга чедир халыыр кылдыр, газельдерниң саны эвээжээштиң, автобустарның саны көвүдээрге, ам чонга база эптиг болуп турар шээй. Ийе, ооң мурнунда турганы-биле бо хууда сайгарлыкчылар, газельди хууда сайгарлыкчылар база кымга-даа чажыт эвес, 6 шак соонда, 7 шак дээрге безин эң орайы турган, кажан бистер база 9 шак, 10 шак чедир халдып, чонну өөредип эвес, чон билип эгелээрге, ол хууда сайгарлыкчылар база, кезек хууда сайгарлыкчылар бистиң үевис-биле база халдып турар ийин. Ийе, харын ам шуут 9-10 шакта эвес болза, 8 шак, 8 шак чартык, 9 шакка чедир халып турар газельдерни мен эскерип көрүп турар мен аан. Ол дээрге база эки талазынче өскерлиишкин болуп турар аан. Ынчаарга ам газельдерни алырга, улусту шуут мага хандыр каш-даа кижини тырыптар аан чаңгыс автобусче, газельче. Силерниң ам автобустар дээрге харын туруп алган, ол дээрге ам чонга шупту турар черже-даа кижи кире бээр кылдыр ынчаар кылган. Тускай чурум аайы-биле ынчаар кылган чей. Ам газельдер дээрге шуут улустарны тырыпкаш, кышкы үеде харын ийе кире берип болур аан, ам соок-тур деп мындыг чылдагаан-биле. Ам чайгы-даа үеде кажан-даа мындыг болуп турар. Ынчаарга черле чажыт эвес, бистиң чон ынчаан өөренип калган азы хөй-ниитиниң транспортун ынчаар өөредип каан бе, чонну кандыг-даа черге доктаар апарган аан. Ооң мурнунда чылдарда мыргай ана бир-ийи баскашта доктаап турар. Сөөлгү үеде харын бичии чурумчуп эгелеп турар. Ийе, бо хүнгү хүнде четтирдим ол айтырыгны көдүрүпкениң дээштиң. Бистиң ажылывыста болза остановка айтырыглары болза-даа чидиг. Ол кайы кезекте дээр болза, ыраккы Каа-Хемде ындыг кезек кудумчулар бар. Остановка чок, чоннуң боттарының өөренип каан остановкалары база турар боор аан. Ол остановкаларынга туруп алгаштың, холун көдүрүп дозарга, чолаачылар, ам бистиң чолаачылар шупту инструктажты эртип турар болгаштың, үргүлчү чугаалап турар бис, остановка чок черге турбас деп, но ынчалза-даа кезек ындыг байдалдар бар аан. Ынчалдыр туруп бээр апаар сен аан. Аразы ырак черлерге. Ийе, аразы ырак черлерге аан. Чоок черге болза, ийе, чүгле остановкага турар бис. Ол чидиг айтырыг бистиң ыраккы Каа-Хемде, оон оң талакы дачаларда бар дийин. Ыраккы Каа-Хемде-даа чүгээр, но ынчалза-даа база чаңгыс эвес катап чагыргаже, ыраккы Каа-Хемниң, БКТ Каа-Хемниң чагыргазынче дилегни кылып турган бис. Биске немей остановкалар кылып бээр кылдыр. Ол дээрге-ле ам кол-ла чүве кижиниң амы-тыны, кижиниң, орустап чугаалаар болза, безопасность-биле кол-ла чүве. Айыыл чок чорук. Ийе, айыыл чок чорук. Улуг-даа улустар, бичии-даа улус, эң кол улустар дээрге ам бистиң чаш ажы-төлүвүс, чаш пассажирлеривис болгай. Ынчаарга, Айдың Байбекович, ам автобус доктаар черлериниң байдалы кандыг ирги? Хоорайны алыр, Каа-Хемни алыр болза, автобустар, улуг автобустар чоруурунга таарымчалыг кылдыр кылган бе, кандыгыл, ындыг таарымча чок доктаар черлер бар бе? Бар, ийе, ыраккы Каа-Хемде болза ында кезек кудумчулар бар, ону ам тайылбырлап турбас мен. Хоорай иштинде болза шагда совет үезинде кылып каан остановкалар, ийе, узуну 30-ден 60 метрге чедир, ол остановкалар эптиг болуп турар, эскерип көрген-даа боор силер. Чижээ-биле алыр болза, почта остановказы узуну-биле чүдек улуг, узун, улуг автобустарга таарымчалыг болуп турар. Бистиң чамдык автобустарывыс Ленина кудумчузу-биле база халдып турар. Ленина кудумчузунда база чидиг айтырыг остановкалар-биле. Ол дээрге-ле чеди дугаар школа даштында, МВД чанында, оон дуу улаштыр чоруй баарга музей, музейни эрте бергенде остановкалар чок болуп турар. Оон база-ла катаптаптайн, оң талакы дачаларда остановка айтырыы болза-даа чидиг, ол кезектерде, ол кудумчуларда остановка шуут чок. Ынчангаштың чоннуң кезек ындыг турар черлеринде туруп берип турар бис, но ынчалза-даа ол че шын эвес аан. Ынчалдыр оон ам чон база өөренип каан болуп турар. Ооң мурнунда бичии газельдерге олуруп алгаштың, каяа-даа холун көдүрүптерге, каяа-даа туруп дээрге туруптар, улуг автобус ынчап шыдавас боор дийин. Орук ортузунга туруп алгаштың, кижи бүрүзүн дүжүрүп олуруп, олуртуп шыдавас боор аан. Ынчангаштың чонну база, бистиң пассажирлеривисти дилээр кижи-дир мен, бистиң ажылдакчыларывыска, мээң коллегаларымга, чолаачыларга, кондукторларга база хүндүткелдиг болурун бот-боттарынга. Бис база чолаачыларывысты, кондукторларывысты, коллегаларывысты үргүлчү чагып турар бис. Кижи бүрүзүнге таптыг тайылбырлап бериңер, каяа дүжер, каяа үнерин. Оон дилексээр чүүлүм болза, хөй аныяктар ам бо шагда наушник кедип алгаштың, телефонунче көрүп чоруур боор аан. Оон кондуктор ийи-даа катап остановказын чугаалаарга, дыңнавайн баргаштың, оон дүжүп кайткаштың, сөглептер, багай чугааланыптар, ындыг таварылгалар база эвээш эвес. Ынчангаштың үргүлчү дүжер остановказы чоокшулап турда, автобустарда ындыг аңгы кылдынып каан кнопкалар турар боор, ол кнопканы базыптарга, чолаачы дыңнап каар боор. Азы болза катап-катап дыңзыг чугаалаптар болза эки аан. Чүге дизе ол эртенги, кежээки час пик үезинде суг болза, автобуста хөй кижиден, хөй кижи турда, чолаачы, кондуктор дыңнавайн баар база таварылгалар турар аан. Автобус доктаар чер келбээнде-ле улустан айтырары албан бе? Кижи бодаарга, автобустуң доктаар чери бар-дыр. Айтырбайн-даа дүжер улустар дүжүп каар, азы чок болза ында доктаар черде манап турар улус база турар болгай але. Ийе, доктаар черде манап турар улустар турар боор. Баш бурунгаар аргалыг-ла болза, ийе, харын катаптаптайн, кондукторлар база остановка кээрге-ле чугаалап турар, мындыг остановка кел чыдыр, дүжер кижи бар бе дээштиң. Ам ындыг албан эвес турар остановкалар база турар боор аан. Албан турар остановкалар биле албан эвес остановкалар база турар боор. Кижи чок болза азы дүжер кижи чок болза, ол кезек ындыг хөй улус чыылбас остановкаларны оожум халдып эрте бээр боор аан. Көрбүшаан, ийе, бо кижи бар-чогун чолаачы ынчаан кыдыындан карааның ужу-биле-даа болза, азы ынчалдыр дорт-даа көрүп тургаштың, оожум халдып эрте бээр апаар ийин. Турбайн барып болур шей-ле. Айдың Байбекович, силерниң көрүжүңер-биле бистиң Кызыл-дыр, ам Кызылдың эң-не хөй шимчээшкин бисте мында болгай, ынчангаштың ону база чугаалаксап тур мен, дем кожууннарның дугайында чугааладыңар. Кызылдың иштинге ам силерниң көрүжүңер-биле чеже автобус бар болза, чоннуң аргыжылгазынга дыка эптиг боор ирги? Кажан-даа кижи шак-шагы-биле автобус доктаар черге туруп алгаш, манавас кылдыр аан. Харын ам мен ам силерниң бо айтырыыңарга тода харыылап берип шыдавас мен. Чогум автобус саны көвей боорга-ла эки ыйнаан. Чогум харын ам бистер ол 28 үндүрүп турар автобустарывыстан 10-даа хөйнү үндүрүп болур бис аан. Ынчалза-даа бистиң ам база кол чидиг ажылывыста айтырыг дээрге чолаачылар биле кондукторлар бөгүнгү хүнде четпейн турарындан бис технически үндүрүп шыдавайн турар бис аан. Бо-ла чарлалдарны көрүп чордум, ийе, чарлалдар, чолаачылар хереглеп тур, кондукторлар херек. Ам чүге, чылдагааны чүде болуп турар ирги? Чылдагааны дээрге ам мээң көрүп турарым-биле негелделер улгады берген дийин. Именно автобус чолаачыларынга болгаштың такси чолаачыларынга 22 чылдың март 1-ден тура хоойлуда өскерлиишкиннер киирипкен аан. Судимостьтуг улус ажылдап шыдавас кылдыр ол категорияга. Ам кондукторлар дээр болза, ам кондукторларның база ажылы кижи көөрге ында бир-ле черде олуруп алган акша санап орар ындыг эвес, кондуктор ажылы база амыр эвес-тир. Чүге дизе хүнзедир кара даң бажындан орай кежээге чедир бут кырынга ажылдаар болгаштың. Чүге дизе аай-дедир кыштап тургаштың, улустан акша чыып, ол биледин берип турар болгаштың. Амыр эвес, но ынчалза-даа бистиң төлеп берип турар шалыңывыс база ортумактан хөй кылдыр көөр чордум мен. Кайы хире боор ирги-ле чижекке кондуктор? Чижээ-биле кондукторнуң шалыңы бир айда норма кылдыр ажылдап каар болза, ол дээрге 164 шак. 164 шакта ажылдап каар болза, 55 муң акша боор аан. Но ол хөй улустар чарлалда бистер ам шын кылдыр айтырар ужурлуг шей бис. 13 хуу налогтуң тыртар акшазын санап албаан боор аан. Оон ажылдап кирип келгештиң, силер 55 муң акша дедиңер чоп, чүге меңээ ам эвээш акша төлеп тур силер дээр аан. Ам ол таварылгазын улус өөренип көрбейн баар аан, ынчангаштың ам хоойлуда канчалдыр негеп каан, ынчалдыр бистер база 13 хуузун налогу кылдыр казааштың шилчидер апаар бис аан. Чолаачыларның шалыңы болза база шалыңның ортумак деңнели болза 69 муң акша боор аан. Ол 13 хууну казываска де? Чок, 13 хууну казып кааптарга бе? Чок, чок, 13 хууну казываска-дыр, ийе. Казываска. Казываска, 13 хууну казып кааптарга, оон эвээш боор. Ынчаарга 58 хире боор шей-ле. Ийе, харын 55, 58, ында ам аңгы-аңгы челер ойнап турар дийин. Бир чыл ажылдаптарыңга стажыңче 10 хуу немеп берип турар. Чүге дизе ол организацияга үзүлбейн ажылдаан чылың бир чыл апаарга 10 хуу немеп бээр, 2 чыл апаарга 15 хуу, 3 чыл апаарга 30 хуу дээштиң. Ынчалдыр немежип орар боор. Оон чолаачыларга бистер бо чылдан тура классность база киирип каан бис аан. Ийи дугаар класстың чолаачыларынга база ол хире немелде, бир дугаар класстың чолаачыларынга ол хире немелде дээштиң. Боттарывыстың шаавыс-биле база бистиң ажылдакчыларывыс база эвээш эвес эки шалыңны алзын дээштиң база кызып ажылдап турар-дыр бис ол талазында. Айдың Байбекович, ооң соонда чонга эптиг кылдыр мындыг угаанныг транспорт деп тускай капсырылга бар аан. Мону ажыглап турар бе, силерниң автобустарыңар шуптунда көстүп турар боор бе, кандыгыл? Ийе, бөгүнгү хүнде бистиң шупту автобустарывыста ол приложениени кожуп каан, шупту автобустар көстүп турар. Ол приложениени телефонче киирип алгаштың, үргүлчү оон көрүп, үе-шагын, дуу остановкага там 30 минут үр турбазы-биле оон көрүп алгаштың, чоокшулап орда 10 минут четпейн чыдырда дээн ышкаш үнүп келгештиң, көрүп ап турар болза, эки боор аан. Оон аңгыда бистиң үнер автобустарывыстың ВК социал четкизинде бистиң бөлүүвүс бар аан. Ол бөлүүвүсте шупту автобустарывыстың каш шакта конечный остановкадан үнерин бижип каан боор дийин, выход аайы-биле. Үргүлчү чоруп турар улустар ол черде өөрени берген, ону көрүп алгаштың, чижээ, Серебрянкадан автобус 7 шак 20-де үнер болза, администрацияда кижи примерно ол хире үеде болгаштың чедип кээр дээштиң, көрүп алгаштың, уже остановказынче чоокшуладыр кыштай бээр боор аан. Каа-Хем кожууннуң бе? Ийе, Каа-Хем кожууннуң. Чижекке, Серебрянкадан автобус үнген-дир. Төнчү маршруттуң төнчү остановказынга чедир кайы хире үе херек-тир? Ол дээрге ам 1 шак, эртенги шактарда машина хөй турда, оон кежээки шактарда, орустаар болза час пик ийин. Ол үеде болза ам 1 шак 10, 1 шак 15, 20-даа боор аан, машинаның хөйүнден хамааржыр. Ам анаа ынчаан дүштеки үеде, машина эвээш үеде, междупиковый үе дээр болза, ол үеде ам 55, 1 шак хире боор ийин. Чаңгыс талазынче. Оон аңгыда бо өске улуг хоорайларда хөй-ниити автобузунга, транспортка чоруурда тускай билеттер бар боор ийик чоп-ла, чоруур билеттер, проездной дээр бе? Бисте ажылдап турар бе, кандыгыл? Ийе, бисте болза ындыг проезднойлар ажылдап турар. Ол дээрге Сбертройканың карталары ажылдап турар. Ол карталарны Сбербанктың отделенияларындан садып алгаштың, регистрацияланып ап болур ийин аңаа. Ол дээрге-ле колдуунда школачы ажы-төлүнге садып бээр боор чорду улустар, школачы ажы-төл ам акшалыг картаны берип каарга, чамдыкта харын ам чаагайже чискей бергештиң, ол акшазын төндүр-даа чарыптар боор, оон автобуска кирип келгештиң, кондуктор акшазын эгээрге, акшам чок дээрге, харын ындыг база шаптараазынныг айтырыглар тургустунуп кээр. Ынчалза-даа бистер хоойлу аайы-биле соок үеде чаш ажы-төлдү даштыгаар үндүрер эргевис чок аан. Ынчангаштың чамдык чаш ажы-төл база ону ажыглаптар. Ийе, ону ажыглаптар аан. Акшазын чарып алгаштың, оон ол чок картазын үстүрүптерге, оон акша чок чедир дээштиң, ол карта ындыг именно Сбербанкының боттарының кылып каан системазы, бистер ында хамаарылга чок бис, оон ол карталар стоп-лист деп черже кире бээр боор аан. Оон келир удаа, чижээ, авазы азы ачазы ап алгаштың, ол картаны үстүрүптерге, стоп-листте чедир акша чок чедир, акша бар-даа болза, дуу ол продукту садыгларынга садып алгаштың, чаа кирип келдим, мээң мында акшам бар чедир дээрге-даа, ам ол система боду бербейн баар аан. Эрткен удаа бо кижиниң акшазы чок турган дээштиң, ол стоп-листче кире бээр болуп турар аан. Ынчангаштың ол айтырыг база ындыг шаптараазынныг билишпестерни тургузуп турар аан. Ынчаарга проездной-ла эки шей-ле. Ийе, бичии ажы-төлге сугбазаан, школачыларга. Ийе. Чедирдивис, бистиң студияга келгештиң, мен бодаарымга, бо бистиң чугаавыс черле ажыктыг боор деп билип тур мен. Чонга дыка көвей, кижи бүрүзүнде машина балгат чок-ла болгай, үргүлчү-ле кижи база машиналыг база чорбас, ынчангаштың база ажыктыг, чугула херек чугаа деп билип тур мен. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзедим. Четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.